Ecche olo 25 tarik, 8 mas, 2020 Ingreji. Ullo oye ama Buddho bojor olo 2563 bojor, pari jeye 66 bojor soler. Ecche ei onusthananot je manuj thubeyo, songsaror moddhe jormo ole, ek jibonor moddhe nari ok ba puruj ok, sikkito ok ba osikkito ok, jibonor moddhe bohu hissu ham gora jai. Emon ham gora jai, nijei gurinei nijei soron no oi, monot no udi. Emon ham gora jai, nije ham gurinei nijei hi gollo hoi no pare, onyo jone hi gotton siyeni hiju na hiju dege. Senotte olode jibonor moddhe amar aju sikkya, amar jonmodatar baba sikkya, amar jonmodatar ma sikkya. Songsaror moddhe bolo amar babe hodo, amar mai hodo, jormo ole hi je dukko, iyan honodin ije gora no jai. Hintu iyanor moddhe bolo je je jagat theba thago, hintu poran bolare hoti no goribe. Poran bolare je hoti gore, nijor omongol, nijor dukko do jagan oi eje. Iyan amar mar ba babor sikkya. Puolok, jilok, goribot porinei jodi bhat hei no po, manjottun at jur gurinei magi heba, tobu ekkan jinis tumi sur no goccho. Alsi guri no theba, sob somoi utpadon goccho, iyan olode mar sikkya. Sei karone mui jormo oyong dhurinei, te manje duj sogole suk pei paron, hintu mo mujungot dujjen degei di no paron. Ek, ei probojje oinei mui ije goronge, hon protistha, hon jagar moddhe hi gorana usit. Jemon tin dilla dayokkun olode, hon dokken dayok, nije amone monot udile laj goregoi je amono dayok. Senotte tin dilla hiyongot 28 mas mui siyot royong, 14 mas olo guri royong, 14 maje seran building tuli dong. Odor bobissode rajyo poristiti thik noi, tin dilla hotta handa oi pare. Iyanot bhikkhu songho hoite ei dayok dayika iyanot poran bajebak, bortomane poran bajadon. Se lokko iya 14 maje seran building tuli di jiyongoi. Accha jao. Tai ikke olode tumi ecche je ganot jorela, hiju songkipto hoda, ecche je iyot degong, ei amar jormodata mabor sigon pudobo, sogo pani de decche guri agede. Ta hi meye duye bujilo. Ta ei goranot te boicche, boinei tar sor sorir purodi hi meye duye elo, ta sogedi jul pelalledi. Karon iyeni hotte jotokkon porjonto obidder odin, trishnar odin thebo, ek kodai punojonmor odin jotokkon theba, sedokkon porjonto olode ei sogedi olode pani pore. Tobe punojonmor odin no oleyo, jar nahi trishna ei ontorottun nimei pelebo, mare pele paribo nijor ontoror ogyan. Punojonmottun te rokka peye, punojonmo ona, te siyottun rokka peye, tar sogo pani hingiri jebo, ma mora duk, bei mora duk, bon mora duk, ba pele girihi jibonot judi muk loi thai, muk pele ele muk mora dukkoi tar sogo pani no jebo. Sogo pani no jebo, tar isit no puriye, tar ontor no haner, obossoi tar ontor haner. Senotte olode doye meye, jemon te ei sogo pani pele pele te age, hodar hoda. Ei ijeb guri sele jotoi gyan utpotti oi, jotoi purbo jormo jormo kolpo kolpantorani monot tuli pare, totoi poran bolar proti doye meye utpotti oi. Manje icche suguror proti manjor doye nei, huror proti doye nei, maj kangarar proti doye nei, moja pugir proti doye nei, jade jade doye nei, beye beye doye nei, jade bejade hojjiya, jade bejade maramari. Iyen huttun oi? Ekmatro jadissor gyan ba otit jormor hi ela, sei gyanor obabe. Te ekkale ikke je mui ekkore de no parongor ekkan upoma, bile ibe Tibriya, tare mare fele palle gom obo, ibe Bangal, mare fele palle gom obo. Oroso tinjon maedi ikke Bangal, Changma. Se Bangal lole tui ole ek babor pu ele, ole bei bon ele. Ei jotoi nahi purbokito gyan utpotti obo, tar jogodor moddhe hono Bangal, hono Changma, hono Mok Tibriya, Hiyong Murung, tar hono bedabed nei, bekkunor proti tar mar jemon peto pua jebhabe doye gore, sittun sodogune sanyen ikko sotgurur doyegan utpotti oi. Iyen toma bekkunottun monot ragana usit. Jemon mui songkipto bhabe tomare hoi dibo, ama mabu jonmo jonmantore ki pap gocche, ki punyo gocche, Sommok Sombuddho bade ekjonor monor jibonor hoda jonme jonme kolpo kolpantor hoi dena bekkunottun olode sombhob noi, Sommok Sombuddho bade. Tobe mui jiddur janong, jiddur bujong, ami olonge bohu beibo, onyo onyo manuj ikkine jemon mui. Mile nek lodon, morode mok lodon. Dibe bo hudoine ude bo bondo goron. Omo hotto dore dong mui se unore. Hiya, kol karana thik thade ek hoda hudele hi oi jak digi. Mo hodagan ejette. Ar loiyo jekke, Trishna loi jekke, saduru oi. Dibe judi buon, judi muri jande te gai gai no obo. Jemon ami 10 bei, 11 bei bon. Te tin bei bon muri gelak koi, bei dibe bon ikko, ji ami asai agi. Jalab bora gis ami ejo. Tahole bana judi dibe loi je daktara, amar obosta hi odo? Ekko sigon thagode sat dine muri jiyegoi. Te bon no sibe. Sibe sombhoboto badir uguredi obo parapang. Tar uguredi hala jana toledi. Sibe muri gelogoi. Tahole aro Ronojide muri gelogoi. Ei 5 Ingreji, January 8 tarik, 8:30, nubo tablet heinei he, nubo guli heinei te muri gelogoi. Aro bibhinno karone, bhul bujabujir karone, hala jane te muri gelogoi. Tahole tara judi bana dibe ajai, te dage tokko buj dilekkun tara hoda hoda. Tai ei senotte asa ai dorkar, je hono jinis, jemon amar bhikkhu songhoi no hulor, milere no hulor hoda hoda nege, morodore no hulor muge. Bekkani rag hocche ikkini. Tahole ikkine senollai tomare songkipto hoda hoi duong. Ami dibe soron guri paribo, iyot agede ibe babu bappo, tar nam Sotyojit, sonibare jormo loiyo Sotyojit, mo nam Sandi Jibon, sombare jormo loiyong. Te senotte olo, tomare hoi duong, ama mabor hoda songkipto bhabe hoi duong, ago jormot ki pap gocche, tar pabe te e ainyo dukko doja, osanti te upodrob, ei, no pai. Sange mor kichu duj age. Mor dujor karone ihokale ei je Tibire sora, tara je purbo purujor jagani loi, bortomane 20-30 poribar jak jomok guri hadon Gulung Harbari dagi. Birat dhoni, se jagani pele tara oba oba hoba hoba ei singor sara semettulo urette dokken gurinei hitte bere pela, siyen mor ekkena duj age. Mor ki duj age? Tar puo oinei sonnasi obatte mui bor makkong je uno somoy, dhoni hule jormo lodung, moddobitto manjo gorot jormo lodung, ar sanye bor no magong. Ei oi palle oye hoyong, ei mor, ei jormobor moddhe senotte mo maboyo hosto bugotte te baddho oi peye. Tomare hoi duong, badi gurinei, ekkale ama mabu 1978, 68, 69 Ingrejir moddhe, 72 Ingrejir moddhe bibhinno karone udbasto oinei te jaga jobin pele je Logang mini hoite Hasolong jekke Dangasora polakkoi porine pori Pakistano dinor hoda ami sigon sigon thedong. Ikke manje mile morode, morode pen pinodon, sulum murodon. Ami hintu ami pen pini no pei. Ami pini di hono rokom ei gorib manjor dunno mojabo, sandoli daba sob moja guribar sigon ekkan diyang oile tinne pini di. Ene puno peda di somai goi hano habora, mujungedi hono rokom ijjot rokka gorana. Ei se ijjot rokka gorana diyang oile tinne pinne. Ama pettun tele hi, e badi oye, hi do tormujo hora dok sidire sidire ama pettun, te no pebak. Senor moddhe bibhinno bhul bujabujir karone ama mabu, ama bappu polatok olo. Ama bappu hudu polatok olo, ama borongabor ekkena bhul bujabujir karone hattonot gelo. No majede picche goi hattonottun di ari tenga loi. Se bidire ama mabu ei segereng begereng puo tin bei bei oye sekke te aro oi biroini. Onar pore emon guri jibon jabon gora olo, dene sele nei, bange sele nei, uguredi sele nei, toledi sele nei, gabur guri guri bhat hedar. Majonye gorot judi ama maboi bhat haiyoi, tahole 1 ser sol daily gabur golle. Ar judi ama gorot judi bhat haiye, tahole 1.5 ser sol ei bhat. Senor moddhe Romesh Chandra nam age, tar ji olode hi nam, Sunila. Ei siyot olode hi olo, ama mabo dinno ham goregoi, ecche heno ugure bokke bhattun ekko plate bore hoda, se Romesh Chandra dagi. Te sigun hille ette 1 ser sol node hogora bhattun dido ama mabore. Ekko sol jagoroni beraloi. Sei bhattun jekke gorodani biyat ela ugure sumi no ja, poja bai. Karon ekdin, ek ret ekdin oyon hora bhat. Sei bhattun ama ma bo indi pet puriye, ta pugune hanodon. Ei nage siyone letto egottor oye. Obosta harap. Poran do hoda poribo. Hei, ama ma bo oi, salon ekkan nigilebo. Salonanot pani loi bhattun dobo, bijolani pelebo. Pele ne pele hebar upojogi nei, te bhattun, ui beton paide segun. Tahole senor moddhe te bhattun de hudu bedong oi tel? Ei pani loi hola guribo. Somoy somoy ekka ekka narihulo tel de, somoy somoy ekka ekka je tel dinedi bhattun hola gurinei ami hedong. Suot no hudiye bhattun, pogra bhat hola gocche, tobu poran do baja poribo. Sannye gurinei ma boi amare pale ecche. Tahole pale ecche jekke ede haner ode haner hodar hoda. Amar doye no eje, doye eje. Onikkonore bujine buji, dukkonore bujine buji, olode ei monore santona dena. Prithibi ado padar moddhe na jeye, na je pare Bhogoban Buddho. Te porjonto odriccho oi jiyegoi.